أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, нилъеца цебеккун рузманалда ЗулхӀижа моцӀалъул тӀоцебесеб 10 къоялъул бицунаго, ГӀарафаялъул къокъ абун рехсеги гьабун бицун букӀана хадусеб рузманалда, цинги батӀаго, дагьаб гӀатӀидго бицине бугин гьеб ГӀарафа къоялъулин абун. Гьале гьанже ГӀарафа къо тӀаде гӀагарлъулеб буго, гьелъ жакъа нилъеца бицине гьеб ГӀарафа къоялъул хӀакъалъулъ ва жакъасеб рузманалъул вагӀзаги бекьизе буго кӀиго бутӀаялде. Цо нилъеца бицина ГӀарафа къоялъул хиралъиялъул хӀакъалъулъ ва кӀиабилеб бутӀаялда бицина ГӀарафа къоялъ гьарулел гӀамалазул хӀакъалъулъ. ГӀарафа къоялъул хиралъиялъул хӀакъалъулъ нилъеда тӀоцебе лъала ГӀарафа къо буго нилъер дин камил гьабураб къо. ТӀадегӀанав Аллагьасул рахъалъан аварагасде, цинги аварагас умматалде бицун, нилъер диналъул хӀукмаби, фаризаял жал, хӀалал, хӀарам, киналгӀаги ахӀкамал, уже тӀокӀалъ тӀадехун рещтӀичӀого, дин камиллъараб къо буго ГӀарафа къо. Бухарияс бицараб хӀадисалда, дов ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, жив халифалъун вугеб заманалъ, цо жугьутӀазул цо яс абулеб буго ГӀумарида: «Я муъминзабазул амир, آية في كتابكم لو علينا معشر اليهود نزلت لاتخذنا ذلك اليوم عيدا». Гьеб нужер тӀехьалда, Къуръаналда бугеб аят нижеде, жугьутӀазде, рещтӀун букӀараб ана, нижеца гьеб къо гӀидлъун кквезе букӀана, праздниклъун кквезе букӀанила абун. Гӏумарица цӀехолеб буго: «أي آية», щиб аятдила дуца абулеб бугеб? Гьеб мехалъ гьас цӀалулеб буго Къуръаналъул аят жугьутӀас: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Аллагьас абулеб буго Къуръаналда доб ГӀарафа къоялъ аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, рещтӀараб Къуръаналъул аят: «Жакъа дица нужее нужер дин камил гьабуна». КиналгӀаги хӀукмаби, киналгӀаги фаризаял жал, хӀалал, хӀарам, кинабго нужеде рещтӀана, уже тӀокӀалъ тӀадехун хӀукму бачӀине гьечӀо абураб. «وأتممت عليكم نعمتي», гьедин нужее динги камиллъун, камилго кьун, дица дир рахъалъан нигӀматги нужее тӀубазабуна. Ва дицаги нужее тӀаса бищана динлъун исламилан абун. Гьанже гьеб мехалъ ГӀумарица, радияллагьу гӀангьу, абулеб буго: «Дида унго-унгоги лъала гьеб Къуръаналъул аят рещтӀараб къоги, Къуръаналъул аят рещтӀараб бакӀги». Гьеб Къуръаналъул аят рещтӀараб буго авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жив вахъун чӀун вугеб хӀалалъ ГӀарафа магӀарда, гьеб ГӀарафа къоги букӀана рузман къойила абун. Ай, нилъер гьаб нигӀмат, гӀемер-гӀемеразе кьечӀеб дин ислам, нилъее щвараб Аллагьасул цӀобалдалъун гьеб дин камиллъун умматалъухъе щвараб къо буго ГӀарафа къо. Гьеб ГӀарафа къоялъул хӀакъалъулъ цинги бицун, доб мехалъ асхӀабзабазда гьоркьоб жакъа нилъеца гӀадин гурогоха, доздасан рикӀкӀалъанагӀан нилъ чучлъулел, загӀиплъулел ругелъул диналда хурхун, дол асхӀабзабазда аскӀор, радияллагьу гӀангьу, Анас бин Маликица абулеб буго, сахӀабияс, радияллагьу гӀангьу: «كان يقال», жудур заманалъ абулаанила: «يوم عرفة ب10,000 يوم». ГӀарафа къоялъ, ГӀарафа къо дандбитӀулин, ГӀарафа къо борцунин хиралъиялъул рахъалъ 10 000 къоялдала абун. ГӀадатиял 10 000 къоялъ гьабураб гӀамалха, лъикӀаб гӀамал, гьеб ГӀарафа къоялъ щолин чиясила гьедин абулаан жудур заманалъ, абулеб буго Анас бин Маликица, радияллагьу гӀангьу. Ва гьединго ГӀарафа къоялъул хиралъи бицун, Ибну ГӀумаридасан, радияллагьу гӀангьума, бачӀараб хӀадисалда буго, доб ГӀарафа къоялъул къасиялде бакъанде заман щвараб заманалъ, «لم يبق أحد في قلبه مثقال ذرة من إيمان إلا غفر له». Гьеб ГӀарафа къоялъул бакъаниде къасиде заман гӀагарлъараб мехалъ, жиндир рекӀелъ мискъала зарра гӀанасеб иман бугев чи хутӀизе гьечӀила жиндир мунагь чурун гурого абун. Гьеб мехалъ цӀехолеб буго аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, «للمعرف خاصة», гьеб дуца абулеб жо, Бичасул Расул, хас гьабун, дора ГӀарафа магӀарда чӀарал хӀажизабазе бугеб жойищин абун, яги гӀам гьабун киназего бугеб жойищин. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, «بل للناس عامة», гьеб буго киназего, ГӀарафа магӀарда чӀаразеги, рокъор ругезегила абун. ГьедигӀанги цӀакъги мунагьал чурулеб къо буго гьеб ГӀарафа къо, хӀатта Аллагьасул вализабаз гьеб къо рикӀкӀунаан, цинги гьеб къоялъ мунагь чуричӀин жинда ракӀалде ккарав чи бищун мунагь кӀудияв чилъун рукӀунаанила гьез. Ибну Мубарак, машгьурав Аллагьасул вали вуго гьав, гъодинавго цоги Суфьяну Саври абун цогиги Аллагьасул машгьурав вали вуго. Гьас абулев жив, Ибну Мубаракица абулев жив щвана Суфьяну Савриясухъе. Гьеб ГӀарафа къоялъул къасиялде заман гӀагарлъараб мехалъ, бакъанил заманалъ. Дида гьев ватана накабаздаги гӀодов чӀун, Аллагьасе гӀибадат гьабулев, бадиса чвахун магӀугун, магӀуги бачӀунин абун. Гьеб мехалъ жинца цӀехана гъосда, Суфьяну Савриясда. ГьабсагӀат жакъа гьале гьаб гӀужалъ бищун хӀал квешав чи щивдайила абун. Гьас данде жаваб гьабулеб буго: «الذي يظن أن الله لا يغفر لهم». Гьел чагӀи ругила бищун квешал чагӀи, жакъад жиндир мунагь чуричӀин ракӀалде ккарав. Ай, гьалъ бицунеб буго гьедигӀанги цӀакъ цӀикӀкӀун гьеб ГӀарафа къоялъ мунагьалги чурулеб, жужахӀалдасан гӀадамал тархъан гьарулеб къоги буго гьеб. Цинги Муслимица бицараб хӀадисалда, СахӀихӀ Муслималда буго цоги хӀадис, аварагасул лъади ГӀайшата радияллагьу гӀангьа жий бицараб: «ما من يوم أكثر من أن يعتق الله فيه عبدا من النار». ЦохӀониги къо гьечӀила ТӀадегӀанав Аллагьас жужахӀалдасан лагъ цӀикӀкӀун тархъан гьавуреб, «من يوم عرفة», ГӀарафа къоялъ гӀадин. Гьелъ, хириял диналъул вацал, нилъер умматалъе кӀудияб рохел буго, кӀудияб талихӀ буго. Гьединаб къо тӀаде щвараб мехалъ рес гӀунтӀараб къадаралъ, квер гӀунтӀараб бакӀалдасан хӀаракат бахъизе ккеларищ чияс гьеб къо тӀобитӀизе, хӀалкӀвараб лъикӀаб гӀамалдалъун, хӀалкӀвараб Аллагьасе гьабулеб гӀибадаталдалъун. Цинги нилъеца гӀадатияб къагӀидаялъ ГӀарафа къо тӀаде бачӀараб мехалъ гьабулеб жо букӀунаха кӀиго жо дида лъалеб бакӀалдасан гӀаммаб халкъалъ. КӀалги ккола, ккунаниха, гӀемерисез кколеб батила, гӀемерисез ккунаниги кколарелги рукӀунел ратила. КӀиабилеб нилъеца 1000 нухалъ къулгьуги цӀалула. Гьелда къокълъун чӀола нилъ гӀемерисеб мехалъ. Ну, ГӀарафа къо гьелда къокълъун чӀезе бегьуларо. Гьелъ гьабсагӀат нилъеца рехсей гьабила ГӀарафа къоялъ гьарулел гӀамалазул хӀакъалъулъ. ТӀоцебесеб иргаялда гьеб ккола кӀал кквей. Уже ГӀарафа къоялъул рогьалил как ахӀилалде нилъ кӀал ккун рукӀине ккола нилъ. Ккола абураб жо хирияб жо гӀамалха гьеб. Щайгурелъул, Бухариясги Муслимицаги Абу Давудицаги бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «صيام يوم عرفة», ГӀарафа къоялъ кӀал кквей, «أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله والتي بعده». ГӀарафа къоялъ дир хьул буго Аллагьасде. Яги цоги риваят буго гьаб хӀадисалъул гьадинго мунагь чурулин абураб. Гьалда абулеб буго аварагас: дир хьул бугин Аллагьасде ГӀарафа къоялда цебесеб лъагӀелалъулги, ГӀарафа къоялда хадусеб лъагӀелалъулги мунагьал чурилин абун, цо къоялъ кӀал кквеялъ. Ну, конечно, гьаниб бицин гьабулел мунагьал ккола гӀисинал мунагьал, жиндилъ мунагь гьабунани шаргӀалъ хӀад тӀад гьабуларел, яги цинги гӀадамазул хӀукъукъал гурел, цогидал хутӀарал гӀисинал мунагьал, гьел мунагьал гьечӀого нилъ гьечӀоха киналго. Гьел мунагьал чурулила араб соналъулги, цинги тӀасира бачӀунеб соналъулги абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьанже ГӀарафа къоялъ кӀал кквей хал гьабураб мехалъ исана бищун цинги халатал роолил къояздасан кколеб буго нилъее кӀал кквейги, букӀаха рачӀа цо кӀал гьикъизе нафсалда. РачӀа цинги нафс къезабизе, Аллагьасе гӀололъун гьеб къоялъ кӀалги кквезе. КӀиабилеб гӀамал ГӀарафа къоялъул радал рогьалил какги бан хадусала байбихьула гӀидалъул такбир бачине. Такбир буго кӀиго батӀияб. Цо такбир абула жиб мукъайядаб, хурхинабураб. Цоги такбир букӀуна жиб мурсалаб, хурхина гьабичӀого бачуне-бачуне букӀунеб. Гьанже гьале гьаб мукъайядаб, хурхина гьабураб такбир бачине байбихьула ГӀарафа къоялъул рогьалил какги бан хаду. Бачун ГӀарафа къоялъ, тӀубараб къоялъ, щинаб какда хадуб, фариза букӀа, суннатаб букӀа, бачуна гӀидалъул къоялъ гьединго каказда хадуб, бачуна лъабго ташрикъазул къоязе, общий кколеб щуго къо. Такбир бачунеб каказда хадуб. Гьанже гьеб такбирал рачуна, какги бан, саламги кьун азкарал гьарилалде. Цинги нилъецаги, иншааллагь, ГӀарафа къоялъ рогьалил как бан хадусала такбир бачизе байбихьизе буго. Цин кӀиабилеб букӀуна такбир, гьеб буго уже мурсалаб, гьеб ГӀарафа къоялъул бакъги тӀерхьун, ай гӀидалъул сордоги тӀаде щун, гӀидалъул как базегӀан гьоркьоб цо къотӀичӀого бачунеб гьеб такбир, жакъа батӀаго гьелъул гьаниб бицине ккеларо. Гьанже гьеб буго кӀиабилеб гӀамал. Лъабабилеб гӀамал цебеккун бицухъе, гьеб ккола 1000 нухалъ Къулгьу цӀали ГӀарафа къоялъ. Цебеккунги нилъеца бицун букӀана. Ну, гьанжеги абичӀого гӀеларо, руго цо-цо чагӀи, гьелъие кьучӀ гьечӀин, цинги гьел аварагасдасан хӀадис бачӀараб гьечӀин, цинги гьеб жо 1000 нухалъ Къулгьу цӀали ГӀарафа къоялъ тӀаде бакарасулги цӀияб бидгӀа бугин абун абулел чагӀи руго. Ну, гьел чагӀи кидаго рукӀана кӀалъалел, гьанжеги кӀалъачӀого чӀоларо. Жибго нилъецаги, цинги цо жо гьабулеб мехалъ, майилан добасан умумусан гьабулеб батараб жо гьабулел чагӀи гурелъул нилъги руго, нилъерги руго хӀужжабиги. Гьелъ нилъер мазгьабалда бищун кьучӀаллъун рикӀкӀунел тӀахьал Ибну ХӀажарасул тӀехьалда, ТухӀфатул МухӀтаж, гьединго Мугънил МухӀтаж, гьединго Файзул Къадир, гьел тӀахьазда бицун буго гьеб 1000 нухалъ Къулгьу цӀалиялъул хӀакъалъулъ. Ва гьединго цинги гьанже нахъа нилъер заманалъ вукӀарав гӀалимчи вуго Вагьбат аз-ЗухӀайлию абурав Сириялъул гӀалимчи. 8 сонаца йохана гьев мунагьал чураяв, рахӀимагьуллагь, 15-абилеб соналъ, дуниялалдаго машгьурав, цӀар арав гӀалимчи вуго гьев ШафигӀи мазгьабалъул, ЗухӀайлию. Гьесул тӀехьалда буго гьеб бицун, 1000 нухалъ Къулгьу цӀалиялъул, Ал-Фикъгьул Ислам ва Адиллатугьу абураб тӀехь буго гьесул, гьес уже цереккун рукӀараздасаги тӀаде жеги суннатаб гӀамалазда гъорлъцин рехсолеб буго гьеб. ГӀарафа къоялъ гьарулел суннатаб гӀамалазда гъорлъ. Гьелъинги киназго дол церехун рехсарал лъабаго тӀехьалдаги, гьасул тӀехьалда киназго гъолъие хӀужжалъунги бачунеб буго мустагъфирияс бицараб хӀадис аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ман къараа Къул гьуваллагьу ахӀад». Щив чи вугонигила жинца Къул гьуваллагьу ахӀад цӀаларав ГӀарафа къоялъ 1000 нухалъ ва цинги жинца дугӀаги гьабурав, гьев чиясе гьарараб жо кьелин абураб гьеб хӀадис кьочӀойги босун, гьел рехсарал кьучӀаб ункъавго тӀехьазда бицун буго гьеб 1000 нухалъ Къулгьу цӀалиялъул хӀакъалъулъ. Гьелъ добасан иниса рагӀараб цо гъодинаб кколарин, бидгӀайилан абураб информациялда божун рукӀунге, цӀале, цинги гьелда хадуб хӀалкӀвараб дугӀаги гьабе. Цоги момент буго нилъ кантӀулареб, диналъул вацал. Цебехун абичӀищха нилъеца? Нилъеца гӀемерисев чияс ГӀарафа къоялъ кӀалги ккола, 1000 нухалъ Къулгьуги цӀалула. Амма нилъеда нилъ кантӀулареб цо хӀадис буго аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам. Тирмизияс бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Хайру дугӀаи дугӀау явми ГӀарафата». Бищун лъикӀаб дугӀа бугила ГӀарафа къоялъул дугӀа. Хадубги абулеб аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам: «Хайру ма къулту ана ва набиюна мин къабли», дицаги, дида церехун рукӀарал цоги-цогидал аварагзабазги абуралъул бищун лъикӀаб гьале гьаб дугӀа бугила: «Ла илагьа иллаллагьу вахӀдагьу ла шарика лагьу, лагьул мулку ва лагьул хӀамду ва гьува гӀала кулли шайин къадир». Гьеб лъаларев чи цохӀониги ватиларо нилъер. Гьелъ цохӀого цо доб 1000 нухалъ Къулгьуги цӀалун, зо жинца цӀалун лъугӀана абун гӀадада чӀечӀого, гьел рагӀабиги гӀемер абе. Щайгурелъул аварагас абулеб буго, дица абуралъулги, дида церехун рукӀарал аварагзабаз абуралъулги бищун лъикӀаб. Ва жеги-жоги бищун хирияб къоялъги кколеб буго, лъагӀалил хирияб къо ГӀарафа къоялъ абураб кӀиго хиралъ данделъулеб буго гьел рагӀабазулъ, гьелъ гьел дугӀаги, гьел рагӀабиги гӀемер абе. ХутӀа-хутӀарал дугӀбиги, азкаралги, лъалебщинаб жоги гьеб ГӀарафа къоялъ гӀемер гьабе. Нававияс, рахӀимагьуллагь, хъвалеб буго: «ЮстахӀаббул иксару мин гьаза зикри ва дугӀаи», гьал рехсаралъун ругел дугӀабиги, зикрабиги, цинги гӀемер гьабизе рекъолила гьеб къоялъ, суннатаб бугила гьеб къоялъ гӀемер гьабизе, цӀакъ бахъизеги Гьеб лъагӀел бищун хирияб къоялъ хъвалеб буго Нававияс, рахӀимагьуллагь. Ва хадуги хъвалеб буго гьес. Гьединго лъикӀаб бугила, суннатаб бугила батӀи-батӀиял кьер-кьерал дугӀабазалъун дугӀаги гӀемер гьабизе гьеб ГӀарафа къоялъ. Кин хъвалеб буго Нававияс? «ويدعو لنفسه», дугӀа гьабила жиндиего, дугӀа гьабила эбел-инсуе, «وأقاربه ومشايخه», жиндир гӀагаразе, жиндир шайихзабазе, жиндир асхӀабзабазе, гьудулзабазе, жиндие рокьулезе, жиндие лъикӀлъи гьабуращинал бусурбабазе, «وجميع المسلمين», киналги хутӀаралги бусурбабазе гьеб къоялъ дугӀа гӀемер гьабилин хъвалеб буго Нававияс, рахӀимагьуллагь. Гьелъ, диналъул вацал, гьеб цинги ГӀарафа къо гӀадада биччаге. ХӀалкӀвараб лъикӀаб гӀамалги гьабе, кӀал кквезеги гӀамал гьабе, цо къоги кьезе бегьиларищ кӀал кквезе? Гьанже цинги гьеб тӀаде бачӀунеб буго нилъер гӀидалъул къоги, Аллагьас гьеб гӀидалъул къоги баракатгун бачӀунеб батайги. Гьеб гӀидалда къоялда, гӀидалъ хасго гӀид къурбан хъвеялда хурхун, рас уже цо гӀамал гьабулеб бугелъулха нилъеца, диналъул вацал, гьабулеб мехалъ гьабулеб гӀамал лъан гьабизе ккола. Дие бокьуларо бегьилеб батула абун абулеб жо. Жакъа гьикъизе ресги буго, цинги гьикъун цӀехун рачӀараб мехалъ, хӀакъикъаталда унго-унгосагоги цо-цо къурбаналъе бегьулареб жоги хъолел ратулел руго гӀадамаз. Гьелъ мухӀканлъи гьабе, гьабулеб гӀамал лъан гьабизе лъикӀаб букӀуна. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.